En ar geriad en vi an vreisat e kichen ar vor de choisit an anezidi da chom eb komz ken etrezo. Gant peseurt pal, pa ouez an ta butou hag an diskomprini degizio. Ar brezon nek zan all, c'hwe. Oh! Diwall! Kit da gerrat ar c'hant. An avel o c'hwezh. Pel zo e oan dioup. Met lan o ar vor dizver ket ar yez. Ah, yes! C'était révèle? Pesket? Vech e oa, ur vech ne oa ket, met ur vech e oa me meus tra. Par oan merik bihan a kwantik, e oa am far estud anvet komzerien. An ol anezidi a re komzerien du zoto. Treus kas a rendiomp ar yez. On yez karet. Desket o doad inezi de gant komzerien al ar komzerien a oa en arok. Met silawit mat, ma zus kez. Un dras puntus ar orvezas. Un deiz e oa an ol o chassial a samblez gant ar roue. Gout a rit mat, on vroue karet. Pad an abad en chas, un daoul trum a kroget unan de zouto da genujen arzur. Neuze, pignet war e farru. Arzur, on fen roue en doa divizet da zifen dan dut da zastripa ket ebet en e oan delet tablez. Spouronet oa an dut badal e obe santet gant an ol vro. Adalek an deiz deiz ur chas, neo ket bet lavaret ket ger ebet gant den ebet. Ar yez nevez, ar brezonek, de gaset gant ar krogenen gevrenus, voedesket gant ol an ezidi barez. War l'er, e oa be a stenet ar yezse d'ar vro a bez. Un van a geurus voe an dut, hag ar peur voe stalit ken etrezo a da viken.